Alright, see it deh. Ready? No, we should have something there, dog. You can say white flour. White flour still good inna soup still. Yes, sir. Have some plantain there. White flour, see it? Nice pumpkin color. And corn. Yeah. Chicken back. Very pretty. Yes, man, we just cut it up nice and clean up it. Chip off all the skin, chip off all the fat. Take out one likkle ugly looking something from down inna di back here so. And put him inna di pot, mek him boil. See him deh? Macca yam. Call it Doctor Dick, yuh know. Pick up mi eye dem, man. Right inna mi face. Doctor Dick is this one. Also known as Macca yam. Yuh nuff joke pon yuh finger when yuh a dig yuh out a deh. And this one is sweet corn. This here, it full out the stick, man. Sweet corn. This a one a some new made. Everything dem a can go lab nowadays now. Sweet corn. And mi tell unu bout the pumpkin, but mi never show yuh the pumpkin. See deh? It boil long inna the pot and it still have good body. It tight. Hot like it go up on yuh. Hot rock. So it sweet like a sugar. I wish yuh coulda get some of it fi eat, yuh know. Watch him. Him hungry. Him belly a roll. Yuh nah get no mi pumpkin soup, man. Nah, mi can't see. Okra, yes, this a good nature food. Keep yuh waistline good, yuh know, man. And mi a tell yuh seh balls dem, yuh know. Dem full with whatever girls dem need, yuh know, man. And yuh want mek baby, eat up yuh okra, man. Plant, natural lifestyle. Alright. That is it.